parski ni move relasion oubien ena pouvwar enn lor lot. Violans domestik napa get figir. Li tous tou kategori sosial e tou kominote. Li enn violans kont drwa imin enn dimoun ek li vinn osi enn problem pou sosiete an zeneral. Li pa touzour vre pou dir ki akoz konsomasion lalkol, mank kominikasion, problem finans, ladrog, etsetera. Ena lezot realite kouma relasion pouvwar. Sertin zom krwar zot pli for ek zot pran plezir fer dominer. Bann fam krwar ki li normal pou sibir. Sosiete patriarkal ena enn gran rol pou zwe dan dominasion zom lor fam. Depi lontan ziska 20em siek, rol fam pa ti pran an konsiderasion. Ti konsider bann zom siperyer. Azordi, nou pe viv dan enn sosiete dinamik. Tou pe sanze, pe evolie. Fam ena so plas partou. Dan ledikasion, dan biro, dan lindistri, dan politik, ek zot kapav fer ninport ki travay ki zom fer. Bann fam finn vinn ekonomikman indepandan, ek zot kontribie pou lavansman nou sosiete, nou fami, nou fitir zenerasion ek nou pei. Ofet, se mo premie fonksion piblik antan ki nouvo Premie Minis. E donk, mo ti bizin pa selman kontan, me mo ti bizin pe partisip avek zot avek boukou de zwa. E mo bizin dir, tel n'est pas le cas. Parski nou pe koz violans kont bann madam, pa depi zordi, pa depi yer, depi dezane e dezane. Komie mezir ki nou finn pran? Komie lalwa ki nou finn pase? Komie kanpagn de sansibilizasion ki nou finn fer? Komie kondanasion finn ena? Me malgre sa, an 2019, kan nou get bann sif ki'nn mansione, komie madam ki finn raport bann ka kot zot pe sibir bann violans, komie ka nou finn trouve finn fatal, kot madam inn perdi lavi, parski lasours mem, labaz mem, li koumans par ledikasion. Nou bizin kapav inkilke bann valer ki bizin dan lespri nou bann zanfan, pou ki kan nou sem enn lagrin, kan pie la pe pouse, be pie la bizin pous drwat. Li pa bizin pous traver. Malerezman, nou ena bann dimoun ki apre 70 an, zot inn vinn traver, zot pe anvi redrese aster. Zot kapav redrese. Donk, bizin, dès le commencement, hein, kan pouse, bizin fer pous drwat. Fas tou sa lemosion la, pou refer fas sa agreser la, e sirtou pou rakont mo veki devan enn lakour, devan bann etranze ki pa konn mwa, ki pa konn mo zistwar, se enn zafer ki ti vreman difisil. Me sa zour la, mo pa kone kot kouraz inn sorti. Mo'nn gagn le kouraz pou temwagne e pou liber mwa de sa fardo ki ti res lor mo zepol pandan 4 an la. Mo kapav dir azordi ki sa kouraz la, li'nn vinn atraver le 30 % fam ki viktim de violans domestik atraver lemond. Sa kouraz la, mo'nn gagn li atraver le 53 047. Bann sif ki malerezman pa ankor update, me nou tou nou kone ki bann sif li pa reflekte neseserman larealite. Me se atraver sa 53 047 fam viktim dan Moris ki mo'nn gagn lekouraz pou temwagne. Parski mo ti kone ki sa konba la, se pa mo konba, se konba nou tou ansam. E azordi, nou retrouv nou dan enn sitiasion kot an 3 mwa, nou'nn ariv a nef viktim. Nou'nn ariv a nef viktim, a nef fam ki finn agrese, ki finn asasine, ki finn mertri, ki'nn trouv lamor dan bann konsekans atros. E mwa, mo mesaz a lasistans, mo mesaz a lapopilasion, mo mesaz o gouvernman, mo mesaz o zotorite, se ki nou tou ansam, zot tou ansam, zot bizin fer an sort ki lalwa aplike. Konzwin. Alor, mo pou demann zot, tou seki la azordi, dir ansam avek mwa. Ase violans kont bann madam. Ase. Enn tipe pli for. Ase! Sa zourne la, azordi, se lokazion pou nou rapel nou langazman dan sa konba la. Sa lane la, Nasion Zini finn swazir enn tem ki nou apel Orange the World, Generation Equality Stands Against Rape. A Moris, nou, nou'nn swazir tem, nou tou kont violans, tou dan sakenn kont violans. Parski violans domestik, li enn konba kot bizin soutien ek partisipasion tou dimoun. Fam ki pena so plas dan sosiete, arete, arete ar sa.